Halo teman-teman, welcome back to my channel. Kali ini aku mau nge-review produknya Pramolta Sirup. Nah teman-teman, jadi Pramolta Sirup ini kemarin aku kasih ke anak aku yang lagi batuk pilek demam. Nah jadi tuh isinya obatnya itu ada paracetamol, ada guaifenesin, korpenmelate ini ya. Jadi ada paracetamolnya juga buat demam. Nah, dosisnya 1 sampai 2 tahun 3 kali sehari 1 sendok. 2 sampai 6 tahun 3 sampai 4 kali 1 sampai dengan 2 sendok. 6 sampai 9 tahun 3 sampai 4 kali dikasihnya ya. Terus 9 sampai 12 tahun 3 sampai 4 kali. Jadi ini bisa sampai anak usia 12 tahun ya teman-teman, atau 15 tahun. Nah ini inget ya, awas obat keras, baca aturan pemakaiannya, kocok dahulu sebelum pakai. Jadi kocok dulu biar obatnya tuh rata ya, maksudnya biar tercampur rata. Nah ini tuh ada nomor registrasinya, ada tanggal produksinya, dan ada expirednya. Harganya 17.000, tapi kalau biasanya harganya lebih murah ya. Ini kan cuman kayak harga tertera biasa aja gitu loh, formalitas. Nah teman-teman, komposisinya tuh mengandung paracetamol, guaifenesin, korpenmelate ini 0,5, paracetamolnya 120 mg, guaifenesinnya juga ada 25 gram. Nah, indikasi meringankan demam, sakit kepala, bersin-bersin, serta batuk. Nah, jadi ini tuh juga diproduksi dari Cianjur ya, produknya Indonesia. Teman-teman, ini udah dapat sendok, kemarin anak aku udah minum dan alhamdulillah sekarang udah mendingan. Ya, kemarin tuh dia batuk-batuk gitu, batuk-batuk ya, batuk-batuknya terus menerus. Terus ada ini juga ya, pilek juga, terus agak demam juga. Jadi aku dikasih obat ini sama dokter ya. Buat anak aku usianya sekarang udah 5 tahun, jadi minumnya 3 sampai 4 kali dalam sehari itu. Nah jadi teman-teman atau ibu emak-emak yang lagi mau nyari obat yang buat anaknya batuk pilek demam, maksudnya satu paket gitu, ada demam, ada batuk atau sama pilek gitu, tuh bisa minum obat ini, Pramolta Sirup. Berat bersih 60 ml, dan ini bisa dicari di kayak apa namanya, apotik gitu loh, tempat beli obat apotik. Dan ini tuh udah aku minumin sih sama anak aku kan jadi tuh dia ingusnya itu kayak hijau, terus juga apa namanya, susah buat ngeluarin ingus. Terus pas minum obat ini jadi keluar gitu loh ingusnya, yang hijaunya itu ingusnya keluar gitu. Terus sudah alhamdulillah sih sekarang batuknya sudah berkurang, nggak kayak kemarin itu batuknya tuh batuk terus panas ya. Aku pertamanya ngasih Sanmol, terus karena dia ada batuk pilek kan, jadinya ya udahlah sekalian aku mau berobatin aja, dan dikasih obat ini, Pramolta Sirup ini sama dokternya. Kalau misalkan satu-satu sih, misalkan dikasih obat Sanmol, kasih obat batuk, kasih obat pilek, kan jadi banyak tuh obatnya ya. Jadi akhirnya digabungin gitu loh, digabungin ini jadi sirup. Dan anak aku tuh suka karena tuh dia obatnya tuh katanya sih nggak pahit gitu, dan aku belum cobain sih ini rasanya gimana. Ini pokoknya anak aku suka karena sirup, bukan puyer gitu, dan rasanya nggak pahit. Jadi anak aku suka, dan obatnya tuh nggak ribetnya gini. Jadi nggak perlu satu-satu minumnya, misalkan panas dulu, terus batuk dulu, panas dulu, terus habis itu dikasih obat batuk, terus dikasih obat pilek gitu kan. Jadi kan macam-macam tuh obatnya, jadi kebanyakan. Dan ini tuh simpel sih menurut aku, karena kan apa ya, karena kan udah satu sirup ini aja. Paling kalau misalkan memang udah lebih dari 3 hari dikasih antibiotik amoxicillin atau apa itu antibiotik lah sama dokternya gitu. Nah teman-teman, ini aja yang pengen aku sharing tentang produk Pramolta Sirup ini. Dia itu udah lumayan sih, maksudnya menurut aku juga
bagus lah buat anak yang lagi ngalamin batuk, pilek, demam itu minum obat ini karena nggak ribet juga kan. Tapi ini harus inget, ini kan obat keras ya tuh. Awas obat keras, bacalah peraturan pemakaiannya. Jadi teman-teman harus dengan resep dokter ya gitu. Atau nanti bisa bisa apa namanya? Bisa ditakarin buat anaknya sendiri. Dan ini bisa buat batuk berdahak ya teman-teman. Oke teman-teman, itu aja sih yang pengen aku sharing tentang Nitropika, tentang produk ini teman-teman. Thank you for watching, don't forget like, comment, and subscribe ya teman-teman. Pokoknya di dalam ini ada ini ya, biasalah ada brosur ya, brosur obatnya ya. Nanti sama kayak yang di kardus ini yang di depannya itu, sama brosurnya tuh intinya mengasih tahu tentang komposisi, aturan pakai dan sebagainya gitu loh. Udah ya teman-teman, itu aja sih yang pengen aku review tentang produk Pramotal Syrup ini. Thank you for watching, don't forget like, comment, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.